Puroguraamu y'omurembe aha TV West neekuhikibwaho Radiant. Radiant Bright Spray yeyeka aza akaviri ku murembe. Ninyakira buri muntu weena ori aha puroguraamu egi, ninkwakirira kimwe munonga n'amashemererwa maingi munonga munonga aha puroguraamu yaitu ey'omurembe. Eriizooba nituza kureeba kandi aha kintu kisya, obwire obwingi mubaire nimuhurira emyenda ya fiitingi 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 kwonka otakumanya emyenda egyo omwenda ogwo waaba ogwire noogujwarira nka nkahi, gurikuta nigushusha ki? Eriizooba nituza kureeba aha myenda etari emwe n'emwe kandi eya fiitingi ninga shi ekubaasa kwihayo fuga yaawe yoona mazima okabonerera kimwe. Kandi eki puroguraamu egi nabwo abarikukiteekamu sente n'aba Radiant baine porodakiti zaabo nyingi munonga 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 obwahati noobaasa kuzishanga omu maduuka goona agakuri haihi za supamaketi zoona ezikuri haihi waayetungirayo Radiant Bridal Spray waagita omu ishokye ryawe mazima nooza kubonerera kimwe munonga munonga kandi obe omuntu w'omutaano. Ka tugumizemu kimwe kandi owa dizayina waitu eriizooba atugambire bingi bingi munonga ebikwatiraine n'emyenda ya fitingi. Nyawe nakushemererwa program. Ninye nakira. Amaziina gawe nibakweta oha? Amaziina ag'obuzarwa nibanyeta Kyomugisha Jennifer. Nakushemererwa munonga maziima Jennifer kuba naiwe erizooba. Erizooba niinyenda otugambire ninga shi otwegyese. Nimpurira buri omwe weena nagamba fitting, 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 fitting. Tinkumanya iyo fitting egyo nka designer nogigambaho ki? Eriyo eta? Kitwegyese. Kandi mbwenu tiwabiiha omukyara Kamwine fitting ebaire fitting. Omuntu atarikujwara fiitingi tari ha murembe. Mbwenu eriizooba nibareetera fiitingi kuruga omu Bagye Boutique. Ekiteteeya nk'eki nookireeba kiine white colour, kijwangizemu gold, ezi colour zoona niziburendinga gye. Ni fiitingi neejwarwa aha mikoro mingi na munonga waaba oine party, embaga, embaga za buri kika kyona kwonka hatarimu give away, okuhingira. Noomanya ebiitu aba westerners okuhingira kwine engyero yaakwo oku turikukujwarira kwonka egi waahika omu wedding, Wahika omu birthday parties, baptism parties, ekyo ekiteteeya nikikora munonga fitting. Nizikira kujwarwa abaana baine figa zaabo, noomanya Ruhanga aba westerners akabahanga gye munonga baine obufiga burungi, ku akukajwara kabonera, haza omu kubonera okwe nikwo tushangire fitting yaakora ahansi n'ahaiguru. Tinga fitting yo niki beitu? N'ekiteteeya ekirikukukwata kuruga aha mutwe kuhika aha bigyere. Nikikukwata kiihayo eki ori kyona. Omurembe ogwo gutandikire guta? Gutandikire gwija gwatandika nitukira kugukopa aheeru naki nomanya abajungu nibo bakire kubanza kujwara fitting oba kigufu oba kiringwa kwonka kutwize kutwaguma nitubareeba twabikunda kandi naitwe twashanga na figa zeitu nizibonerera muno kukira bariya abazibandize mbwenu hati omwishiki atajwire fitting Ninyesiga ori hoona nooba otari w'omurembe. So waza kutushoborora iwe nka designer of course fitting egi eshemereire kuba nejwarwa muntu ki? N'abaishiki bonka ninga naitwe abakazi abakutukiraho abakwingana naitwe nitubaasa kujwara fitting? Kwonka kandi nabwo fitting egi wadde ehangire tikikumanyisa ngu buri figa yoona n'ey'okujwara fitting. Buri figa yoona ahabw'okuba waaba oine figa mbi munonga since n'obu yaakuba etari mbi munonga kwonka oine kuba noomanya Ekijwaro ekikukujira aha mubiri. Ningira nabwo fitting egi hoona tibagikoreire twena, ti ya twena. Nojwara Tikitwena kumanya ekyo. aha mubiri gwawe. Kandi tikikugyendererwa oba mukazi oba mwana oba mwishiki kwonka nk'oku nari nakigamba aharuguru figa yaawe niyo ekukureetera kujwara fitting. Abaingi nibabishobya babiremwa eibondo nirihika ahari ajwara but has no problem kwonka obe nomanya ngu tokabonera nk'oriya owa figa ya fitting. Egyo figa neeba eshemereire kuba eri eta? Of course figa hati tukeega kumanya ngu figa kuza kugikora oine ku exercisinga, oine kukora ki, tokurya iri eryo kurya munonga, so akabondo tikakuza hariya omu maisho, ebikude bikaza hariya waa nooba ori straight ori murungi ori ki oine akafiga kaawe kaboneire. So tinkumanya ekiteteeyi eki wakitushoboorora munonga, ni muntu ki oshemereire kuba naajwara ekiteteeyi eki? Nikyo naarugaho kugambaho kakye omwishiki, omukazi ki boona bajwara ekiteteeyi eki kwonka depending on your figure, yeah. Kandi kara? Naha kara egi white ekirungi kya byona nejwarwa buri kara yoona ey'omubiri gw'omuntu. Oba noiragura oba noyera oba ori ki eki ekiteteeya nikikuboneza nikyo wareebera nabanza n'okutiira omu bindi byona kugira ngu mumanye ngu tikikuboora kandi titwakiri barofa k'okugira ngu tikanyerarikirire ku nakuba ndi omu mbaga nakishiisha nkakora ki. Noyetwara norya gye. Kwonka nooreebeka ngu waaruga omu mbaga oboneire. Yeah. So nindeeba fashion yaayo oku ekozirwe kunu oruguru na buri kimwe. Hariho abu orikushanga ainemu eibeere rihango, nayetaagamu akareega. Tinkumanya ogu naija akijwara ata. Haza obwe tukaija twabakoreraho obureega strapless tuziine nk'okukajwara okuuramu obukono nabwo tubwineho aha. So waaba n'okujwara ekiteteeya nk'eki eky'omuringo ogu, ahaiguru ni pull neck, pull neck eine fashion nungi ahakuba neeboneza omuntu yaakuukire gye. Kwonka akareega ko nooba okainemu kwonka oihaho obukono obuta aha rubaju ojwara, okirugayo ogaruka obugarura. Okay. Ningira tugumizemu oturore eki ekindi. Hoona nabwo ku tukuruga aha kiteteeya ekyo tuze aha kiteteeya nk'eki nayo ni fitting, eryo izooba ni fitting yonka tihariho ekindi ekiraabe nikijwangamu. Eki ekiteteeya eki nookireeba it is netted kiine akatimba oruguru ahansi kiri plain kwonka kiine fashion nungi munonga eri aha murembe. Akatimba twena nitukimanya abampurikiriize ngu kari aha murembe otajwaire katimba nooba nooshusha nk'atajwara na munonga omu mbaga oba omu kanisa oba nkahi naiwe ninkureeba waakeshara sebo. So akatimba kari aha murembe. Mbwenu ekiteteeya nk'eki nakyo noreeba ni fitting kwonka kyo noreeba kandi kyaba eky'abakye kyo nikimanyisa ngu n'obu waakuba ori muhango otatokuza kukitaamu. Kyo nikyenda sayizi enkye wadde n'obu baakukyongyera aha sayizi kwonka kyo bakakikorera bakye. Tikiku expandinga tikiku. Omuntu okwiragura nabaasa kukijwara? Eki ekiteteeya nangwa nikibora kara kwonka omu biro ebi nyowe nindeeba abantu ba black nibajwara black, aba brown bajwara red so colours tizikumataringa aha skin y'omuntu. Nojwara kurugiirira oku orikwenda as long as waziburendinga okashanga nka hati egi wagitaho nka kara erikugimakinga red hati hakaija yellow, yellow tukaba tugiiginowaringa ngu terikumakinga nogitaho na yellow. Yellow na black nibibonera munonga munonga munonga. So colours zoona nizizaho emibiri yoona nejwara ekiteteeyi eki kurugiirira aha size yaawe na figure yaawe. Egi nayo ni body hug kwonka yo eine fish ahansi egi nitugyeta fish nayo noreeba eine emikono miraingwa bakagikorera twena kaba omusiraamu nangwa na nikyo eki narugaho kaba omusiraamu kaba omuntu owa buriijo nokijwara oba oine embaga oba noyenda kutayaya oba noyenda kukora ki haza kyagyenda kyagira colours nungi munonga bazitabura nyowe nk'omuntu ninkunda green hati nk'ekiteteeya nk'eki nyowe ninkyeshara ahabw'okuba nikyankinkorera. Colours zakyo ziboneire green bakagitaba brown na white kandi nayo ni body hugging kwonka ahansi kyo kiine fish kitandami. I think Mayasa oburi waza kutugambira oburungi bwa fitting ebitete bya fitting ninga emyenda ya fitting oburungi bwayo ni nka. Ekirungi ky'emyenda egi eki nkugikundaho ni wataho enkaito na munonga nk'ezi enkaito ezi nyine aha high heels kebe wedges kebe enkaito ez'obukondo obw'ahaiguru buki noobonera munonga munonga kandi ekiteeteeyi eki nookijwara obwire bw'embaga ekirungi kyakyo ogaruke okijware omu kanisa ekirungi kyakyo ogaruke okitayayisa n'obu waakuba nooyenda kwija omu tawuni eizooba eririkwenda kusiiba ori simaati noojwara ekiteeteeyi eki obonera otukwatira enshaho yaawe y'okuba noomanya ngu neeyizira nk'ezi ezi nyine aha nk'aha buraaka waagiteekaho ee. Oba ekindi. Entaaniso aha myenda eya buriijo ei tubaire nitujwara na n'ebi ebiteteeyi bya fitting ebikutukwatira aha mubiri ni nkeeha? Entaaniso eri aha biteteeyi ebi ebihango ebi tubaire nitujwara nabwe n'ebi tukaba tubijwara kwonka tukaba tutakabihangiise munonga nk'oku kiri hati. Kwonka hati byona bikora nyowe nikyo kinshobire. Round neija ekora kurugiirira aha figa y'omuntu na n'oku akukunda enjwara ye. Kwonka fitting yo ku eizire omwana ku abaire naagijwara waamubugana omu tawuni okareeba ka figa karugireyo gye. Hati noomanya abantu nitukunda okukopa, waaba otakukopa tokaamara kudizayininga. Hati oshanga ku waakareeba waabugana omwana akajwaire ari simaati, osharamu ogira oti naanye ka nze kukagura. Hati nikyo oshangire byakanya munonga kandi boona abantu barikubijwara munonga ahabw'okugira ngu nk'okubugana akijwaire kandi akijwariire figa ye, kimuboneza munonga. So fitting yo neebaasa kuza buri hamwe hoona nainga eine obwire obu tushemereire kuba nitugijwariramu? Kwonka nabwe hoona tinagira ngu buri hamwe hoona ngu nikwo kiri. Ahabw'okuba tokuza kungira ngu fitting noza kugikwata ogiteeke omu rufu mazima sincerely noba noshusha kubi. Hariho fitting enyingi ezitakuza na mukanisa hati nk'ekiteteyi ekitiine mabega ekitiine ki omu kanisa ebyo tibikukoramu. Nka eki wabanza kutworeka ekya white. Eki nabanza kuboreka ekya white. Kwonka nabwo hoona tikikwenda ngu fitting ey'omu kanisa erengyesereze. Nayeba fitting orebeke ngu nikikuhika gye kandi tikiihayo ebindi ebintu ebi batashemereire kureeba omu kanisa. Tushemereire kuha respect echurch. Okay. Beitu ntahi wangye twine kandi niinyenda kukugambira ngu eriizooba turiyo nitureeba aha myenda etari n'emwe n'emwe eya fitting noobaasa kugijwara iwe waaba ori omukazi, noobaasa kugijwara waaba ori omwishiki, ebyo byona mutahi wangye nyowe nkwenda ngu tumanye n'omuntu ki oshemereire kuba naagijwara. Kwonka kandi niinyenda kukuhitsya ngu oine kuza omu duuka yoona ekuri haihi, supermarket yoona ekuri haihi oyetungireyo products ya Radiant. Noobaasa kwetungirayo hair dye ya Radiant ni nungi munonga noodayingisa eishokye ryawe kandi oguma ori omukyara w'omurembe. Ka tuhumure, puroguraamu ekiri omurembe.